ฮัลโหลเช็คโอเคสวัสดีทุกท่านครับตอนแรกคิดว่าสเปเชียลโปรแกรมรอบนี้จะพลาดไม่ได้มา watch along แล้วไม่ได้มา watch party แล้วสรุปเลื่อนก็เลยยังไม่พลาดนะยังได้ดูอยู่สวัสดีคุณเจมส์สวัสดีคุณซีโร่สวัสดีคุณชิโก้ครับและ Special โปรแกรมเวอร์ชัน 4.2 จะเริ่มในอีก 4 นาทีรอกันอีกสักเล็กน้อยเสียง BGM น่าจะดังไปหน่อยเดี๋ยวผมเบาสักครู่นิดหนึ่งเบานิดหนึ่งประมาณนี้กำลังดีส่วนเสียงในนี้กูว่าหูแตกแน่นอนเอาไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนถ้าเกิดว่ามันเบาค่อยเพิ่ม ได้หูระเบิดกันพอดีสัก50ไหม50แล้วกัน50แล้วก่อนเรามีฟอริน่าหลายคนเรามี1 2 3 4สวัสดีมิสเตอร์พีด้วยครับโคโบเหมือนเหรอไม่ค่อยเหมือนแต่สีได้โชว์ favorite bar โชว์อันนี้ new tab โอเคลงมาหน่อยลงมาหน่อยเพิ่งสังเกตว่าแท็บบนเบราว์เซอร์ผมแม่งเต็มไปหมดเลยมีอะไรมั่งวะน่ะเรามีปิดไลฟ์แชทเวลาดูสตรีมใน YouTube สามารถปิดคอมเมนต์แล้วก็ปิดแอดคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนอกจากนั้นก็จะมีแอดบล็อกแต่แอดบล็อกเนี่ยเอาจริงนะปัจจุบันใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะผมรู้สึกว่าเว็บทั่วไปไม่รู้ว่าไอตัวคนทำแอปเนี่ยมันโดนอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจ่ายตังค์มันหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่เท่าที่สังเกตเห็นไม่ค่อยมีอันไหนใช้ได้ละถ้าเป็นเว็บทั่วไปพวกเว็บอาร์ติเคิลโชว์ข่าวอะไรเงี้ยส่วนมากมันจะเด้งเตือนขึ้นมาว่าเฮ้ยมึงเปิดแอดบล็อกอยู่เหรอกูไม่ให้เข้าเว็บหรือไม่ก็จะเป็นแบบทะลุทะลวงเลยเช่นไม่รู้อะมันน่าจะมีบางอันมั้งที่มันแบบมันทะลุทะลวงเลยแต่ผมไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ละเพราะ YouTube ผมไม่ได้เปิดอยู่แล้วเพราะเรามีพรีเมียมซึ่งก็ดีกับพวกคอนเทนต์ครีเอเตอร์มากกว่านะอันนี้ก็เลยไม่ได้เปิดมานานละใช้พรีเมียมมัน40 บาทจบไงเดือนละแล้วก็มี DeepL อันนี้สะดวกดีสมมติเวลาจะแปลสมมติถ้าเกิดมันเป็นภาษาญี่ปุ่นเงี้ยเราก็คุมดำแล้วกดแปลได้เลยมันก็จะแปลออกมาครับให้เราทันทีไม่ต้องก๊อปไปที่ DeepL ตัว extension อันนี้ใช้ได้ดีส่วนอันนี้ HD YouTube คือผมรำคาญเวลา YouTube มันชอบออโต้ให้ผมก็เลยปรับให้มันเป็นแบบกด extension ที่มันจะออโต้ให้แต่ว่าจะออโต้เฉพาะอันที่สูงที่สุดเท่านั้นนะแบบ1080ถ้าเกิดว่า YouTube อันไหนวิดีโออันไหนมี1080มันจะปรับเป็น1080ให้เสมออะไรเงี้ยก็คือแบบให้มันปรับให้เลยไม่ต้องคอยมาเปลี่ยนแล้วก็ Channel Block อันนี้พวกอันที่กูปิดและคอมเมนต์ไปแล้วมึงก็ยังโผล่มาอยู่ดีเริ่มละ
it appears that you've managed to win over part of the crowd. Some of your testimony doesn't add up. You can be rest assured that I, Furina, the god of justice, will get to the bottom of this matter. No detail shall escape me. Yes, that sounds perfect. A god must be firm. A god must not allow any detail to slip through the cracks. My dear citizens, just as the will of a god สตาร์แล้วจบแล้วโอเคครับ understanding of mere mortals, เศร้าเลยพลาดจริงหลิว so too is truth unmoved by ชอบเสียง even อิง the เฟรน่า strongest of น้อง wills. เซเลเฟรน่าก็เสียงก็ดีหมดทุกอัน To the defendant. If you honor the values of truth, justice, and divinity, then you are compelled to provide an accurate account of your ส actions. วัสดีคุณเจจี้ครับ Hey, that's not bad. Now what's next? It's so hard to predict how people are going to react. What should I say during the trial tomorrow? Lady Furina, what are you doing? Oh, Nervilette! As the god of justice, it is only expected that I should remain informed of every trial and make the necessary preparations. Is there something that you need in? If you wish to seek an audience with me, then please make an appointment with Sir Intendant Chevalmeron in advance. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the Hydro เมื่อกี้คือโอ้น้องร้องไห้ punished via the death sentence. โฮโยเวิร์สสุดเด็ดแล้ว ดีใจด้วย Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนเอาจริงผมยังเล่นเนื้อเรื่องไม่จบนะแพทที่แล้วแต่ไม่เป็นไรผมไม่แคร์ผมจะดูสเปเชียลโปรแกรม What's done is done. เฮ้ยอะไรอ่ะ Trust in me. เอ๊ะอันนั้นไอเดอร์แอนิเมชั่นเฉยๆมั้ง Convince yourself แล้วเฟรน่าเอเลสโลออฟอะไรวะนะโซลิจูดดาบเหรอคุณว่าเหมือนมีคนบอกอยู่ว่าน้องจะเป็นดาบสั้น the show begins. Ah, อ๋อ shower me with praise. เดี๋ยวอะไรนี่คือ Let my name มีซัมมอนตัวอะไรออกมาช่วยยิงด้วยเหรอนะชาร์ลอตอันนี้น่าจะ4 ดาวแฮะน้องถ่ายรูปได้ด้วย say cheese. น่ารักดีว่ะแต่ไม่รู้คืออะไรนะไม่รู้ทำอะไรได้แต่น่ารักดี But I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. There's something ominous about it. มาเลยเหรอมาแผ่นนี้เลยเหรอน้องชื่ออะไรนะเนเวียนาเวีย Yes. What has been ยังมั้งมันน่าจะมาทีละตัว I, Furina, will use this trial to show the เดี๋ยวสิวะไม่รู้อ่ะอันนี้บอสใหม่มั้งเนี่ย Do not resist. This judgment is fair and just. What is the meaning you would call You have this? never been as Justice? superficial as you have presented yourself Your to be. justice is No flawed, more excuses. and why should we acknowledge it? Fusolo, why did you deceive us? applaud and rejoice. Wait just a moment. This isn't right. The trial of the เฮ้ย Hydro Archon. Seem to remember The now. Lord will เชี่ยอย่าบอกนะว่า I now อย่าบอกนะว่าไอสารที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกันดั้มขึ้นมา แบบลุกขึ้นมาเป็นตึกเลย You are devious one, Fusolo. ไอเมื่อกี้พ่อหนุ่มเมืองหนาวนี่ว่ะใช่ปะใช่ใช่ Everyone's ปาวานใช่ไหม should I do? ใช่ปะเนี่ย The prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. ใครอะ I suppose this would also be the justice that belongs to you. All will เมื่อกี้มีใครโผล่มาไม่รู้ in a magnificent and เฮ้ย dramatic น้ำท่วม trial. Farewell, Nervilette. I hope you've enjoyed the part you แล้ว played คาปูชิโน่ these ผมไปไหนวะ 500 ไม่เห็นโผล่มาใน years. เทรลเลอร์นี้เลยขอวานให้ชาย Masquerade of the Guilty ว้าวโค้ดแรกจดครับจดครับ
ชายไม่มีวานให้นะพิซซี่คาปูชิโน่ ฝากจดหน่อยเดี๋ยวผิดนั่นไงมีคนจดให้ละไว้ใจได้มิสเตอร์พีไม่เคยพิมพ์ผิดสเปเชียลโปรแกรมมาแค่ครึ่งชั่วโมงถึงประมาณทุ่ม40น่าจะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก Hey travelers! Welcome to the Genshin Impact version 4.2 special program. Woo! Yay! I'm Sarah Miller-Cruz, the voice of the female traveler Lumine, and I'm joined today by two guests to bring you the latest news for the upcoming version. Okay, why don't you introduce yourselves? All right, yeah, sounds good. I'll start. Hey everyone, I'm Amberly Connors, จริงครับ the ไว้ใจ voice ได้ of Furina, สบายมาก and I am super excited to be on this special program today. Travelers already met the Hydro Archon at the start of their journey in Fontaine. And as the story continues, how will this special god avert the crisis foretold in the prophecy? เสียงเขาเพราะนะ แต่ว่ามันดูไม่ Yeah, I hope everyone's excited to see ไม่ what เป็น happens เด็ก next. น้อยเหมือน I เสียงของ sure ญี่ปุ่น am. อะของญี่ปุ่นมันดูเป็นเสียงเด็กน้อย I'm at the edge of my seat. My name is Ray Chase, and I'm the voice of Novelette, the dragon sovereign หมายถึง of water Furina and นะ depths of Fontaine. I'm sure many of you already consider Novelette a very trustworthy partner, and I hope you look forward to seeing more of him in version 4.2. Yes, for sure. Totally. Yep. Okay, so next, let's อ้าว dive ว่าจะไป into ช the งกาแฟ major มาก่อน content กิน that we ไม่ have ลืม coming in version 4.2. In the intro, Furina said we need to make an appointment with Surintendant Cheval Moran. So, you know, she's really busy as Fontaine's Archon, and she's a pretty big celebrity at the Opera House. So, the special program team gave me an itinerary to follow, and it appears to show all of Furina's recent plans. Farina's recent plans, let me guess, she's going to be going to trial. ธุรกิจ and ลัก another ตัว trial, and เฟรน่า another. Actually, that sounds ต้องจอง about ตัว right. เล็กน้อย Okay, the itinerary seems pretty packed, so let's take a look at the first item. Oh, looks like Ray called it. Wow. Yeah. There is nothing more important to Furina เติ than มกาแฟ attending trials. เติมกาแฟ But ไป this คุณโฮมี่ trial is a little Thank different you. from the usual. You are welcome Ooh, interesting. I know. I keep looking at the water I rushing in. I'm like, know. โอ้ what's แล้วเด็ดครับผม happening? Yes, ได้เลย there's some ตัดกาแฟไป spotlights and, like, is, like, หนึ่งจึ๊บ a curtain. ขอให้ Mm-hmm. กาแฟแก้วนี้ทำให้กดเฟรน่าได้ Maybe also Novelette is keeping an eye on things from Yeah. ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณโทมิจะกดหรือเปล่านะ He's always keeping an eye on stuff, and แต่ always กดแหละมั้ง a little bit ปกติ disappointed. เทพเราก็ต้องเอาซะหน่อย Fair. Okay, in version 4.2, travelers will get to experience Act 5 of the Fontaine Archon quest, เทพ Masquerade ต้องมี of the Guilty. ใช่ไหม We'll team ต้อง up เอา with ต้องเอา Fontanian friends to delve ของ deeper มันต้อง into มี the hurricane of events and face the impending destruction foretold by the prophecy. Travelers will gradually unveil new facts behind this crisis and encounter an evil that เทพ has ยังไง been ต้องกด lurking in the swirling ถ้าผม depths. ไม่ได้กด Ooh. I know. I know. จงหลีเลย Swirling depths. เป็นตัวเดียวที่ไม่ได้กดเลย Very spoopy. Right. เวนติ So, กด you know, แต่ไม่ได้ prophecy in เพราะฉะนั้น Fontaine is on the brink. มีแค่จงหลีนี่แหละที่แบบ And this is possibly the greatest crisis we've faced in our journey ผม through กลัวอาวุธ Definitely. In version 4.1, ผม we คง learned ไม่ about มี this ไป precarious กดอาวุธ situation ว่ะ involving the rising ไม่น่า primordial พอ seawater. Novelette barely arrived in time to hold back the seawater from engulfing the fortress of Meripede, but still, the water has reached Poisson. Luckily, the crisis was averted by Navia's leadership of the Spina de Rosula. Though we probably can't dismiss the อ๋อให้เลข assistance ผิด provided by the เรา name จะมา either. พร้อมจะมาพร้อมคู่ไหนนะ เทพน้ำไม่รู้ เอ้ย It seems ฮา like ปู she ชิโน่ sincerely wants to save Fontaine โอ้ชุด from สวยเนอะ prophecy. But ดำขาวอย่าง there's สวยเลย only so much that we ดำขาว can ตัด say. แดง Travelers will have to go and play through the version themselves to discover the clues, adventures, and stories to come. Yes, exactly. So be sure to play through, ใส่ uncover ฟาโว hidden truths, and witness this epic chapter of Fontaine's history เดี๋ยวรอ for yourself เขาบอกเนี่ย when ว่ามันเป็น Act ตัวละคร 5 of the Archon สายอะไร quest becomes available.
Sounds good. So Yep. right? Hey, question. Have we forgotten a pretty important character who's been missing from the Fortress of Meripede? Yeah. Oh, you mean เมื่อ Child? ฟอริน่ากับไอ้ Where's Child? We searched all over the fortress for him. ผู้พิพากษาเนี่ย Yep. ผมขาวฟ้าทั้งคู่เลยเนาะ Live with the suspense for a little longer. โทนสีคุมอย่างดีเลย Fine. It is what it is. It is what it is. But we saw Child appear at the end of the last version's Archon quest, so it probably won't be long until we My see him idea again. have Okay, good. Okay. But So we really need strange. to talk about Furina. What? She's confronted Why? with a because she's correct confronted you. with a crisis People have that's tough for bear even one no of the sin great in the elemental eyes of the dragons. gods. Of course, Let law and Fontaine will have tribunal the can judge traveler's help, someone. but what choices will our Hydro They can Archon judge make in even the me. face of the crisis? Surprise my magnificence and purity. Just like the Wow. prophecy itself, all will be revealed at the fated time. But knowing Furina, perhaps she'll have made some preparations. Once again, disappointed. Yeah. No way. Come on, guys, have some faith. Okay, to bolster everyone's confidence คือจะ in บอกว่า Furina, เสียงเขา let's ดู learn a little more เสียง about เขาดู this เซ็กซี่ one-of-a-kind เกิน Archon. คาแรคเตอร์เฟรน่าไปหน่อยก็ได้นะ คนภาคอิงอะ Why คือเสียง are เขา you เพราะ just แหละ standing there with your mouth gaping? You must be เดี๋ยวนะ stunned อ๋อ ไม่ and at a ตก loss ใจ for คิดว่า words. Understandable. It is Amber I, Lee after Connor all. JP Fontaine's เป็น most มินาเซ beloved อิโนริ star, Furina. ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน I'm on a very มิ tight นาเซอิโน schedule. ริ So จริ you're งๆเหมือน lucky เปิด to หา even ดู get แล้ว the ตอนนั้น fun with me. แต่เหมือนจะไม่ค่อยคุ้น Oh อะ my gosh, I love her outfit. Yes. Oh, and her eyes, like each of them are different. She's got these little eyelashes and her hat. Oh, you know, it's amazing. you'd expect ชุด for สวย a ชุดสวย Hydro Archon ชุด that สวย she จริง had the ชอบ best drip. Oh. Oh. Yes. Ooh. อะไรใครให้ฉายาน้องว่าเป็น She's always โฮเต๋า dressed like she's แห่ง about ฟอง to เตน attend a นะ performance. You know what I mean? Yes. That's fun. คนภาคเล็ม Biggest celebrity for you. อ๋อ And speaking of drip, let's take a look at her combat abilities. Yay! ไหนมาดูซิคอมแบทเป็นไง Being too popular can be such a hassle. Who knew ชอบ that ความ people นั่งบน would ฟองน้ adore me so much? ำเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนดาบเป็นฟันเนลออกมา อ๋อ Strike a pose. นี่คืออะไรสกิล E เหรอ Let the world come alive. อ๋อ นี่คืออันติเป็นอย่างนี้เลย เมื่อกี้คิดว่าเป็นคัสซีนนั้นอะ Whoa, that is Wow. so cool. Oh my gosh. Oh my gosh. I like the way she kind of ตอน like ที่ตอนแรกหมั่นไส้แต่ตอนนี้ Yes สงสาร Very much. อ๋อ It's like all of her moves ผม are ไม่เคย part หมั่น of a ไส้เลย performance. totally. Also, ผมรู้สึกว่านางเป็นคนเปิ่นเฉย her presence really fills the stage. Everyone else is just an extra. Mhm. Wait, so the ๆ creatures เหมือนเป็น that เหมือนเป็น Furina อัลเทอร์เนท summons, they เวอร์ชัน look a แบบ lot like the Fontamer aberrants ของ that we've ไอเนี่ย encountered before. There's a seahorse, คือไม่รู้ว่า a crab, น้อง an ชื่ออะไรแล้ว octopus, นะ and they are all so นาฮิ cute. ดา Yup. เหมือนเป็นอัลเทอร์เนทอะดูเหมือนเป็นเด็กกันทั้งคู่อะ Oh แต่ว่า my นาฮิดา gosh, จะเป็นแบบ no, the octopus is even เป็นเด็ก wearing a ที่ hat. เลี้ยงดูมาแบบดี Distinguished ส่วน little เฟรน่าจะเป็น gentleman. เด็กที่แบบ Correction. เอาแต่ใจ Sorry, ห they're น่อย not ๆอะไรอย่างเงี้ย different from Fontamer aberrants. Okay. I would know. ด้วยความเป็นเด็กเราเลย These รู้สึกว่า creatures are Furina's quote, มันไม่ค่อยได้อีวิลอะเหมือนมันเป็นแค่ the evil ยังไม่ได้ผ่านพ้นไปถึงช่วงจุดหนึ่งเราก็เลยแบบยังเป็นยังเลยดูมีความเปรตอยู่ So, เท่านั้นนะ Furina often invites guests to her tea party, which is known as the Salon Solitaire. And those creatures are actually special guests of the Salon Solitaire. Absolute focus on the And state of she even judgment gave until the her final name. applause sounds Oh my gosh. Yes. So you've got the maid, Mademoiselle Craboletta. solitude แปลว่าอะไรวะ They're the best. The crab, the one that's a crab, I assume. Absolutely. Okay. Yes. And then you've got the housekeeper, Sir Intendant Chevalmeron. Ah, there he Mhm. is. And the conferencier, Gentilhomme Usher. Oh. And that last one is a stickler for propriety. Oh, okay. บทคุยเยอะนี่แสดงว่า ไม่ค่อยมีอะไรมาขายเท่าไหร่นะแผ่นนี้ นอกจากเทพ ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรมาก Oh my god. Wow. I didn't know it was so cute.
Exactly. น้องเอาอะไรมาเล่นวะ Even นะ some spew bubbles in her idle animation. Oh my gosh, that's adorable. Okay, I'm sure everyone is just itching to know more about the skills shown in that clip. So, Amber, why don't you take it away? Tell us everything. Yes, you got it. Yay! ไหนดูสิ Furina is a hydro sword user. Okay. She usually defaults to an Usia Arca alignment in combat. ทำไมเหมือนตีไปเรื่อยๆแล้วมีตัวอะไรโผล่มาเรื่อยๆวะน่ะ Invites the 3 members of the salon หรือต้องกด E Mademoiselle Crabaletta, Surintendant Chevalmeron, and Gentilhomme Usher to the stage. I love it. It's so cute. แปะน้ำเหรอ These salon members will attack nearby opponents, น่าจะกด E prioritizing the target of the active character. Ooh. Their damage increases the more characters there are in the party over a certain HP amount. ยิ่ง Okay, I was listening ยิ่ง to all that, HP but รวม at the กัน very เยอะ top, ยิ่ง you said แรงเหรอ ทุก usually คน defaults to an Usia Arca โอ้ alignment. So she has more than one alignment? Yes, exactly. Furina's charged attack not only deals physical damage, but also allows her to switch between Usia and Numa Arca alignments. Whoa. Wow. Based on what we just saw, it seems like her Arca alignment has an effect on her other skills as well. Yes, sure does. Furina's เดี๋ยว elemental นะ skill เหมือน changes depending on whether เหมือน she's บอกว่า aligned with effect Usia or Numa. ธาตุ That's cool. ต่างกันได้ด้วยเหรอ After ถ้าผมฟัง Furina ไม่ผิด uses her charged attack to switch to a Numa Arca alignment, her elemental skill summons the Singer of Many Waters to provide healing to nearby party members. Oh, nice. Yes. The summons created by Furina's elemental skill will remain on the field for a period of time even after Furina is switched out. อ่ะฮะ ก็คือ Furina's on field elemental burst deals damage to surrounding opponents. And when the party member's HP increases or decreases, Furina will accumulate fanfare points. That's my trumpet. Amazing. So Furina increases the damage and the incoming healing bonus of nearby party members based on the amount of fanfare she has. Wow. It seems like this fighting style really suits คือ Furina. รู้แค่ว่า Very showy คือยังไม่เห็น and ตัวเลขกันนะ แต่รู้แค่ว่าสเกลตามเลือดหลายอย่างมากเลยตอนนี้ เท่าที่ฟังดู That healing skill might come in handy. Yeah, for real. And due to her knowledge of Deepwater Aberrants, แซลมอนน้ำ Furina's passive talent can decrease the cooldown on abilities gained from the xenochromatic font เดียต้องเฉิด aberrants. ฉาย ไม่ค่อย Wow, อันนี้คือสแคสซึมป่ะหรืออะไร Make it even ผมไม่คิดว่าเดีย easier to จะเฉิดฉายได้อีกต่อไปแล้ว Circuit ตัวมันตายไปแล้ว แป๊บนะตีนี้โลว่างไหม Secrets lurking in the depths. บิวเลือด Oh, and I almost forgot. น้องทำดาเมจ whenever และ one of ฮิว Furina's อ๋อ summons is on the field, Furina gains the ability to walk on water. Oh my What God. the hell Yes. Hey, I actually saw that Furina's outfit changes whenever she switches between Arca Oh, alignments. yeah. Yeah, good eye. You're correct. เดี๋ยวนะ ไอเดินบนน้ำนั่นคือ But, you know, such is the time of นั่นคือเดินได้ตลอดหรือว่าต้อง หรือต้องมีเงื่อนไขอะไรป่ะเมื่อกี้เนี้ย So if you want to learn more about Furina, then be sure to accompany her on her story quest, the Animula Kuraji chapter. Ah, amazing. Okay, so next Kokomi up weร้อง have ไห้ another old friend to introduce. She's now able to อัน join ติ the โคโคมิ traveler's คือเรื่องหลอก party ลวง with her trusty companion, Monsieur Verite. That's right. It's Charlotte. Yay! ชาลอตมาแล้ว Adorable. So cute. We've known Charlotte for a while now. The traveler เทพ met น้ำมา her เหนือ during the Summoner's นี่ Summit event. ยิ่งเห็นอะไรแบบนี้ Took ผม them ยิ่ง on an สงสารเวนติ adventure ขึ้น all over to that. Yes, that's right. Charlotte's hard-hitting spirit and ยิ่ง determination เห็นอะไรแบบนี้ to ยิ่งสงสาร uncover เว the นติ truth คนอื่นเขาแบบ really leave an impression, don't they? Yeah. That's right. During our journey in Fontaine, didn't she treat the traveler to a magnificent meal in order to get a scoop about Wriothesley? Though she didn't end up getting the interview that she wanted in the end, huh? คาเซดา But I don't think that will deter her. She'll always be in search of the truth. The world is her treasure chest, and only her ชุด camera น้องแอบ will แซบอยู่ determine นะ its ชุด contents ชาลอต and the truths they contain. Ooh. Speaking of her camera, Monsieur Verite just so happens to be her greatest assistant and companion. They're friends. Charlotte's talent for photography is truly a marvel. No matter the subject or setting, her photos somehow always capture an unparalleled sense of ก็ต้อง artistry. กลับมาเป็นฤดูแห่ง Peerless การ Monsieur Verite ล่า turns พิโม her เจม photos into eye-catching mementos. In fact, many Fontanians even cut the prints out of the newspaper and keep them as clippings. Oh, that's so cool. And Monsieur แต่ว่าเมื่อกี้ไอ้สกิลแปะน้ำมันไม่ได้ Even if you had in time. ไม่ได้แปะดีเท่าโคโคมินะ Charlotte
ที่เรียกม้าน้ำออกมาเพราะว่าเหมือนมันไม่ได้แบบทำน้ำกระจายแบบบึบออกมารอบๆเหมือนของโคโคมิอ่ะมันเหมือนมันซิงเกิลทาร์เก็ตแล้วก็สุ่มไปที่ตัวรอบๆถ้าเป็นบอสอ่ะผมว่าโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเอามาแปะวางไว้ให้ตอนที่ลูกน้องมันเยอะๆมันอาจจะไม่ค่อยดีถ้าเราจะเอามันในฐานะแปะน้ำอะนะแต่ถ้าเกิดจะเอามาเป็นดาเมจหรือมาเอามาฮิวอะผมว่าก็โอเคแล้วแหละเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าโจมตีเป็นการถ่ายรูปรัวๆถ่ายรูปแล้วแบบทำดาเมจอะ Say cheese! What Breaking news! จริงปะเนี่ยสวัสดีคุณอ้ำครับ Whoa. Oh, amazing. Yeah, she's really like moving around. Yes! อะไรวะน่ะ Honestly, Lens of just what you'd expect Verity of a reporter for the Steambird. Even her combat skills involve Fatal taking Fame, photos. huh? Isn't that cool? Yeah, and Makes then, like, sense. what a lively character. Her combat moves, like I was saying, she's moving around. They're super dynamic. It seems like Yes. she's น่ารักดิ always on the move. Who's on the march? Exactly. จริงปะ Charlotte is an expert โจม at ตีเป็น applying ถ่ายรูป skills เหรอ and talents that she's จริง developed ด้วย to report to other areas of her life, and that includes combat. With her trusty companion, Monsieur Verite, she captures enemies from all angles. แล้วน้องใช้อาวุธอะไรคาตาลิดเหรอ Discovering and exposing their weaknesses. Yes. Honestly, I would expect nothing less from one of เอ้ยเท่ดีวะ Fontaine's famous reporters. ถ้าจะมาทรงนี้ก็น่าจะคาตาลิดแหละ I didn't know you could use them as a weapon. The Same. more you know, I guess. Okay, here's some cool stuff. Charlotte's elemental skill applies เท่ดีวะ snap แล้ว and ไอ silhouette to เครื่องหมาย opponents IG within the Instagram broader ที่ camera. แปะเอาไว้มันคืออะไร During วะ this นะ effect's duration, marked opponents will intermittently take damage. Wow. Holding Charlotte's elemental skill strengthens these effects and applies focused impression to opponents instead. Now her elemental burst creates a news flash field that continuously restores HP to party members within its range. Monsieur Verite, he's also going to join in and อันติ intermittently เท่ว่ะ attack opponents during the duration of the ability. ไม่รู้แรงเปล่าไม่รู้ว่าแต่สวยมากเลยเมื่อกี้นะ Expert at adapting her methods to match the needs of her target. When paired with Fontaine characters, Charlotte receives a healing bonus. When paired with non-Fontaine characters, she receives a cryo damage bonus. Now that is not all. There is more. During the 4.2 ใน special ดาน้ำ event, แข็งเหมือนจะไม่ได้ดีเท่าในดานะเมื่อกี้เหมือนต้องแบบรู้สึกว่าเหมือนถ้ายิ่งแช่ค้างมันจะยิ่ง Charlotte activates อ๋อ the zoom lens แล้วถ่ายรูป to ไอ้นี่ pass a ได้เลย talent called First อันนี้น่าจะเป็น person passive perspective. Oh my gosh, that's When you amazing. hold her elemental Skill skill, skill the gadget exploration will น่ะ cause you to enter photo mode กด instead. กดเป็นโฟโต้โหมด That is so อ่า cool. Yup. That is super rad. And, you know, I have a feeling some super cool pictures are going to come out of that. แครี่ถ่ายรูปกระชาก We're วิญญาณ going to provide more information about the zoom lens and how to use it during the event overview portion. แชะแชะ So, Furina and Charlotte will both be featured in version หมอไป 4.2 event wishes. จัดไป Ooh. In the first half of version 4.2, we'll have event C6 wishes ชาร์จเร็ว showcasing Furina เป็น and ไปได้ Baiju. During this time, Charlotte will also receive a huge drop rate boost. Huge boost. เอ้ยอ๋อแล้วแจกเลยเหรอชาร์ลอต Huge boost. A new 5-star sword. เอ้ยเมื่อกี้ไม่ทัน Splendor of อ่านแจกหรืออะไรวะ Waters will be featured in the Event weapon Wish ไม่ใช่มั้งไม่ได้แจกมั้งน่าจะต้องกดแหละ And โอ้ดาบสวยจัง in the second half of version 4.2, โอเคครึ่งหลังเป็น we'll ไซ have โนะกับ raid อายาโตะ runs for Sino and Ayato. Okay, let's take a look at what other เมื่อกี้ผม information น่าจะอ่าน we ผิด can น่าจะเป็น learn from น่าจะเป็น Furina's ไอ itinerary. Event Wish ก็คือไอ It looks ตัวแรก like นั่นแหละ she's investigating something. Ooh. ผ่านสบาย Oh, ตัว there's สอง even a ไม่มี report ปัญหา attached. Tell us what it says. Okay, I will. It says strange เนี่ยตัวใหม่ rumblings อ่า have ประ been วา heard น in the depths of Fontaine's water. อันนี้บอสวีคใหม่มั้งเนี่ย Oh, บอสอะไรสัปดาห์ใหม่มั้ง it's here already? แต่ผมรู้สึกว่าตัวมันเล็กๆไงไม่รู้ว่าดูจากในคัสซีนอะเดี๋ยวมาดูในนี้ตัวใหญ่ไหม Well. โอเค It looks อย่า like โอ้ it's ใหญ่ in อยู่ a ใหญ่อยู่ sea of pink and blue stars. That's so pretty. Oh, I remember this Yeah, whale. yeah, I yeah. recognize this whale. Wait, yeah. ตอนแรก yeah, คิดว่า isn't มันตัวเล็ก this เปล่า the วะ whale that the traveler คือถ้า saw เกิด in แบบ Child's ได้ชื่อว่าเป็น vision ปลาวาฬแล้วมันตัวเล็ก at มันก็จะ the version ไม่ค่อยอลัง 4.1 การไง Argon Quest? แต่ตัวใหญ่อยู่ The same one. After
ravaging its way through the primordial sea, ต้องเสียงกับอาวุธหมอ otherworldly creature has at ดาบ long สวยมากเลยอ่ะ last ดาบเฟรน่า broken สวยมากเลย the seal and descended upon Fontaine. อยากได้เฟส2อาวุธ It's real big. หมดมิติอีกแล้ว It feels like it might even. เพราะว่าหลังๆนี่บอสมาก็จะมีแต่ทรงนี้นะ มุด I get this feeling that มีจังหวะให้ทำดาเมจแค่แป๊บเดียวแล้วก็ที่เหลือมุดอะไรเงี้ย force our way through, you know. Exactly. โอ้ตัวใหญ่จัด In เลย the first phase, it will use its gigantic size to target the traveler with massive AoE attacks from all directions. Dodging is definitely your friend with this one. โอเค Oh boy. Okay. So there also seems to be sort of a progress bar next to the boss's HP bar. Yeah. What's that for? Okay, since we can't outfight it, we'll have to outsmart it instead. The creature just freed itself from captivity and is brimming with anger. So if you can find a way to capitalize on that anger, perhaps you'll also find its weaknesses. Oh, okay. Wait. Is Whoa. somebody being eaten? Is it even possible to survive something like that? What I guess here it is. Ooh. ปลาวาฬทะลุมิติ โดนวาร์ปเข้ามาสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ข้างใน There's an enemy here with a massive sword. Mm-hmm. Oh, these summoned creatures also look vaguely familiar to me. I wonder what the deal is with all of this. Perhaps ชัดยิง defeating ง่าย this mysterious enemy within this space will be the key ใคร to มีปู่ defeating ยืน the แช่ whale. Travelers will need to experiment for น่าจะ themselves. Ooh, yeah. All truths will be revealed in version 4.2. Well said. Oh man, this boss looks really tough. What happens if we, for some reason, can't defeat it? Ooh. Okay, this update actually helps with that problem. Starting from 4.2, an option will appear on the challenge failed screen to lower the difficulty of the boss if travelers are ระบบ struggling ใหม่ to defeat them during a main quest. Hopefully, this provides ระบบ a เหยียดหยามผู้เล่น smooth experience for travelers to enjoy. I love that. Now we don't need to ไง worry about getting stuck while trying to ดู advance the ดู main ไม่ค่อยสบายเลยนะ Totally. อยากจะลดระดับลงหน่อยไหมล่ะ Hey, that was a lot of ปกติ information, บอส wasn't มันไม่มี it? ให้ปรับ Can we ระดับ take a นะ short ไอ้ little บอส break while บอส we have a look at the weekly second redemption code, maybe? Yeah, Ooh, yeah. ไง let's do it. ปรับซะหน่อยไหมล่ะ ดูอ่อนๆนะ เอาโหมดง่ายไปไหม โค้ด2มาแล้ว โอ้แล้วก็หมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ มันขึ้นว่าสิมันมาครึ่งชั่วโมงอะนี่มันกี่ไอ้นี่แล้วอะนึงนะ37ถ้าจำไม่ผิดมันมาตอนทุ่ม10 นาที ถ้ามันครึ่งชั่วโมงก็ต้องเป็นทุ่ม40ถูกไหมแล้วมันจะหมดแค่นี้เหรอ มันต้องมีอีกโค้ดหนึ่งอีเวนต์อะไรมันก็ยังไม่ได้ออกมาบอกเลยนะ น่าจะต้องมีบอกอีเวนต์ด้วย Hello, travelers. Welcome back to the version 4.2 special program. Hello. Hello. Yay! So, Yay. we've introduced new characters, new plot lines, and a new boss. But I hope you're still eager for new content, travelers, because there's still more to come. Let's take a look at what other information we can learn from Furina's itinerary. ไหนมีอะไรบ้าง Okay. นอกจากอีเวนต์แล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม Investigating crises, it seems like our Hydro Archon also goes on occasional excursions throughout Fontaine. Who knew she did all this work behind the scenes? I แมป certainly ใหม่ Well, maybe she's just using it as an excuse to scout out a place for one of her tea parties. Oh. Furina and excuses. Typical. เอาจริงเสียงนางแยกออกยากเหมือนกันนะ เสียงคนภาคลูมีนกับคนภาคเฟเรน่าเนี่ย Oh, yeah. It looks like Furina is in Aranea's forest on the east side ทำไมพอเห็นตัวถ่ายรูปแล้วคิดว่าจะมีอีเวนต์ เป็นไปได้ That's right behind the opera house. แต่อีเวนต์ถ่ายรูปอันของสัปดาห์ที่แล้วก็โอเคนะ ผมว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ Kind of look like it could be hiding Phơn-phơn some đi. secrets. มันจะเรียกว่าเป็นอีเวนต์ถ่ายรูปด้วยวะมันเป็นต่อภาพไหม Oh, yeah. ที่เลื่อนให้ภาพตรง Definitely not what they seem here. อันนั้นก็ For example, เพลินๆดีเหมือนกัน strange things have been happening with the water veins around โอ้อะไรวะน่ะ Furina.
As you can see, a strong น้ำเดือดปุด windstorm has gathered around the vortex rising from the middle of the lake. It's almost like เล่นเพลินอยู่ใช่ๆอันนั้นเพลินๆดีผมว่าอันแทบจะทุกอันเลยของไออีเวนต์อันที่แล้วอ่ะอันที่ผ่านมาสนุกดีเพลินๆมีอันไหนที่ That fog is อัน really ไหนที่ไม่ thick. ค่อยชอบนะ That's why they call it the foggy มีอะไรบ้าง forest มี path. สู้มันมีไอต่อรูป The มันมี weeping willow of the lake. Ooh, it อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่วิ่ง And the ที่มันไม่ใช่ water วิ่ง doesn't แบบว่าเก็บลูกโป่งอะผมเบื่อมากเลย Right. Like it's ไออีเวนต์ cloudy แท็ก or แมนอะ something. Do you see วิ่ง that? เก็บลูกโป่งกระโดด Exactly. ขึ้น It ลม seems like Furina also realized something was off. It looks like she headed underwater to investigate. And what did she find? A number of อันว่ายน้ำโอเคอยู่นะ bacterial mats. ที่แบบ Uh-oh. มันเหมือนวิ่งเก็บลูกโป่งแหละแต่ว่าให้เราวิ่งเข้า There are always new things to จุด discover กลม beneath ๆหรือว่าเป็น Fontaine's จุด waters. ห่วง In ๆอ่ะ this update, มัน we'll เหมือนเล่น encounter a new พวก type of เกม racing ดิ fontaine aberrant, the xenochromatic ball octopus. Ooh. Travelers can borrow its abilities to cleanse away the contamination clots and แบบ contamination ใหม่ขี้ cores เกียจ from the มาก bacterial mats. Pretty cool. แมงซูเบ In รุผมยัง addition, สำรวจ with ไม่ the จ help บ of เลย a special device, travelers will be able to use this อ๋ออันนี้ creature's คือ abilities on the surface as well. อันนี้คือ Maybe the โหม key ด to แบบ solving พัซเซิล certain ของ puzzles อัน or ใหม่เหรอ perhaps even powering certain โอ้ objects. my god But we'll leave that for you. อะไรอยู่วะน่ะ Ooh. To learn more about the story behind the new Arrhenius Forest region, be พัซเซิล sure ใหม่ to check out the version 4.2 เอา world จริง quest ของ called ซูเมรุผมยัง Wild งงๆอยู่เลย Fairy Arrhenius. I'll บาง give you อัน a ที่ hint. ยังไม่ได้เคลียร์จนจบอะ Melusines are involved. ก็มีใหม่มาอีกแล้ว Melusines? แต่ว่าหมายความว่าไงสำรวจซูเมรุยังไม่จบก็หมายความว่ามีเพชรมีเพรโมเจมเหลือให้เราไป South of ลูด Arrhenius Forest, you'll เพื่อ find ที่จะ the มากดเฟรน่า There, a นั่นคือข้อดี singular tower stands tall above an island in the middle of the sea. Perhaps it's also guarding some unspeakable จริงอะไรล่ะยังไม่จบเลย Ooh. Actually, it looks อะไร like นะ that's ผ the มจบ very ยังวะ next เหมือนจะ stop จบ on แล้วมั้ง Furina's itinerary. So let's go check it ไม่ out. แน่ใจ Okay, I bet a bunch of travelers noticed this tower since they've arrived in Fontaine. I'm so excited that we finally get to check it out. Yes, same. หอคอยอะไรนะ ฟา in version Fathomless 1.2, Tower the อ่า sealed ruined tower is the Terrestrial focus of the quest Sea series and called Fathomless Search in the Algae Sea. Ooh. I know. And after unlocking 4 seals along its perimeter, the tower ก็น่า and สำรวจ its ยากวันอาทิตย์ long buried secrets will be ทำเยอะจริง unveiled to us. Oh, amazing! เห็นแล้วเมา Okay, it would feel great to finally demystify all the secrets แต่ผม churning ชอบ under มูฟเมนต์ใน the น้ำนะ calm water. มันทำสวยดีอะเวลาแบบ Yes, เวลา I want ตัวมันแบบ answers. ทุกตัวเลยเวลาว่ายน้ำ I อะ also- หอคอยสวยหอคอยสวยดี I also heard this quest has something to do with the primordial sea. Hmm. ยังไม่ได้หาลานาล่าเลย There's a very important and very ancient story behind it all. That is very right. New stories are always unfolding in Fontaine, whether above water or below. And this is not limited to the 2 new regions in this update. The prophesied earthquake woke up new life forms in other มี places. บอสเวิลด์ตัวใหม่ด้วยเหรอ Destinies intersect. แต่ว่ามันมี Oh, มันต้องมีมาให้เก็บนี่ Destinies! พวก In ไอเท certain ม underwater cave, a new อัป life เกรด form ทา is เลน waking ไอ up. เทม It อัป has เกรด greater ส and กิล more diverse powers of transformation while in combat. So don't let your guard down, travelers. Yes. Mm-mm. And some places still seem to tell the stories of events long past, no matter how long they've been abandoned. So, in this update, travelers can also look forward to the climax of the Narcissan Croy's adventure quest line that was introduced over the last 2 มอฟฟิ้ง versions. มอฟฟิ้ง And there might even be an unexpected surprise waiting at the end. What? A surprise! I can't wait to see what it is. Same. All right, there's a lot to discover in the new areas of the map. เหมือน But นะเหมือนอยู่ Furina's นะมอฟฟิ้ง itinerary doesn't stop there. Oh, wait. It looks like she's arranged to spend some time with her subjects. Aw. Farina is Wow. pretty personable. Eh, Who's to say? แต่ She ว่า might ไปมัน even ยัง make ไม่ an ได้ appearance at the events taking place in Fontaine. พูดถึงอีเวนต์ Speaking of, let's move on to the event portion. Whoop, whoop. น่าจะไม่ครึ่ง Alright, ชั่วโมงนะ น่า The จะ Fontaine Fishing Association has recently posted a แต่ commission มี to หน่อยเดียว investigate the rumors of water อะไร imps อะเดี๋ยว near นะ Arrhenius Island. แป๊บนึง Ooh, แจกไอ้ another นี่เหรอ investigation. I know. ใช่ปะ Oh, and Fremine seems to be involved. ใช่ That little clockwork penguin แจก next พ่อห to นุ่ม him หัว must หมวก be one of his other companions. But it doesn't look like Pear. Actually, its name Ow. is Thelxie. The name comes from a Fontanian fairy tale that describes a terrifying creature that lives underwater. Adults would use the story to นัก keep ดำน้ำ children away from the ำ shore. As the story goes, children who play by the water are food for Thelxie to devour.
Ooh, Jeepers. yeah, for real. Well, children must be pretty พนม afraid พน of ม that creature. I know, right? It does seem a little ตัวมัน unusual เท่อยู่ for นะ Fremine to give ตอน this ใส่หม little วกอะ penguin a name like that. There ตอน must ใส่ be หมวก some ดำน้ำ other มันเท่อยู่ reason. นะ Wait, hey, does this event also have something to do with this clockwork penguin? Absolutely. In this event, we'll be helping Fremine make some improvements to this little clockwork penguin. There will be a total of 3 main stages หุ่ to น the ยนต์แพน event. กวิน As for the first stage, we'll repair the penguin by fixing its circuits and reconnecting the motherboard. In อ๋อ พัซ return, เซิล the นี่ little guy โอ will help us out on เค our journey. Oh, I love that. As our journey Okay. progresses, we'll collect เอ้ยผมแต่ผม colorful ว่าผม shells, ชอบ portals, อะไร and ประ other มาณนี้ items อยู่ which can be used to outfit เล่น our อะไรประมาณ little นี้ friend with เพลิน weapons ๆดี and อยู่ equipment. Which brings us to the second stage of the event, using an echoing conch to ดู search ดีว่าไอ underwater อีเวน to ต์แบบ find ที่ the เรา items บ่น that ไป we เมื่อ need กี้ for แม่ง the จะ penguin. กลับมาไหม Hmm. วิ่ง And, กูวิ่งเก็บเป็น you โซ know, นิกอะไรเงี้ย What happens โอ if เค we ถ้า run into ถ้าเป็นใน speed แต่ว่า bumps ส่วนมากมัน in our อยู่ในน้ำ adventure? อะผมว่า You ผม know, โอเคอยู่อะ monsters, puzzles, and all that jazz. Well, it seems like the perfect opportunity for our little penguin buddy to shine. Exactly. In the third มาเป็น stage of ดำ the น้ำแทน event, the อืม clockwork penguin will help us defeat monsters lurking around a specific domain and obtain any treasures that they may โอ be เค guarding. อันนี้ Of course, the clockwork อี penguin เวน will ต์ยัดหน้า provide different buffs in each ไม่ battle รู้ to อะไร help อ่ะกู travelers ใส่อย่าง emerge เดียว victorious. Whoa. Now, ไม่เคย as for the อ่านนะ story เวลามัน behind ให้ these ตีอะ battles, travelers will just have to find out for ไม่เคยได้ themselves. อ่านแบบว่า Let's ต้องเก็บ see. สะสมเกรด After อันนี้ให้ helping ครบ the ต้องอะไรเงี้ย penguin, ไม่อะ the กู next ว่าเอา item ตัว on เรา the มายัด itinerary is... Oh, the cute little fungi are back. Cool. อันนี้อีเวนต์ใหญ่รวมๆกันมา Penia, a friend อื we ม met in Sumeru, has arrived in Fontaine to Oh, promote Pokemon. Little Fungi's Fantastic Fiesta. Oh, and speaking of fun, guys, โปเกมอนคัมแบ็ก I think I recognize some familiar faces. แต่ว่า Bunglehead, เป็น it's โปเกมอน time เวอร์ชัน to ไหน shine. Yay! Travelers may notice some differences in this update's fungi event. Aside from taking place in Fontaine, the gameplay has also been optimized. โอ้โห Previously, we เยอะจังวะ led the little fungi in battle against Mechanici. This time, we'll have the opportunity to challenge a ไหนดู whole ดิ host Mechanic of เป็นไง powerful monsters. Awesome. Travelers will be able to command a variety of fungi, adjusting their movement to target different enemies. And don't forget to use marvelous gels to instruct the little ก็ fungi ค to unleash ล้ายๆอัน powerful เดิมนะ skills. Yeah! Travelers will hopefully enjoy playing with the fungi more than ever. Here's hoping. We actually I have a little note here to คล้ pass ายๆ along อัน from เดิ our มแหละ developer แต่ว่า friends. เพิ่มสกิลเพิ่มอะไรขึ้นมาด้วยนิดหน่อย While they hope to make the little fungi and some other events permanent so travelers can play at any time, the team feels that the current design doesn't adequately sustain long-term gameplay. So, they're going to continue iterating, optimizing, and improving this event while also working hard to develop interesting content that is relevant to the overall game. Thanks, devs. Yeah, Thanks! All right. อืม Okay, let's take a look อาจจะ at what น่าเบื่อ else Furina's น่าเบื่อหน่อยๆนะ itinerary แล้วมันมี has เยอะ in ด้วยเมื่อกี้นี้ store. Oh, it's the Graph Adversarial Technology Experiment Log. มาแล้ว นี่ไงอีเวนต์ถ่ายรูป I'm หรือเปล่า more than ready to fight some adversaries. Let me at 'em. I wish I could, but it doesn't actually involve fighting. nice A camera researcher obsessed with action graph adversarial technology has made great contributions to the study of counter-criminal image recognition. She believes that her research can help her achieve great success. But her scholarly responsibilities make it difficult for her to collect the field samples that she needs. I'm guessing this is where the traveler comes in. Okay, you're not wrong. But Pauline's request is actually pretty reasonable. To receive rewards, simply submit photographs of 5 different sample types that match the characteristic that's given ตอน on แรก each ผม day. คิดว่า Simple enough. You can จะมี also แบบ exchange these ไม่ใช่ samples แค่ with กล้อง your ถ่าย friends. รูปแต่เป็นกล้องวิ You ดีโอ might be อะไรอย่าง able นี้ to แล้วซะอีก find นะ useful references for the samples that you need to collect in the adventure archive. โอ้ At the end of the quest, travelers will receive a special gift พวก from ฟิลเตอร์ Pauline. อะไรอย่างนี้เหรอ That's right. It's the zoom lens we mentioned during Charlotte's character Uh-huh. introduction. Oh, how fun. To use it, just equip the camera and activate the zoom lens in your inventory. The zoom lens can be attached to all cameras obtained in the game up to this point. When equipped with other characters, the zoom lens won't be able to be used in combat, but if you switch to Charlotte and hold your elemental skill, you'll be able to snap pics with zoom lens even while fighting. You can even use it in domains. Ooh, Oh. double whoa. Oh my gosh, that's awesome. And Oh. I bet travelers will be able to เอา capture ว่ะ some amazing สาย moments in ถ่าย co-op รูป mode, too. And even if you สาย miss the ถ่าย chance รูป to ก็จะต้อง participate in มา the event, there's no
need ถ่าย to ตอน worry. ตีกับมอน Travelers ได้ will still นี่ be able to เพิ่ม obtain ความ the zoom เท่ lens ขึ้นไปอีก after ห the นึ่งระ event ดับ ends. Sweet. It seems like Furina has also learned of the existence of a domain shrouded in mist. Travelers who master the ley line features and put together the strongest party will be able to easily beat them. อีเวนต์ยัดหน้า again Now, less experienced travelers like myself don't need to แต่ worry ว่า about มี it. trial Using character ให้ trial เล่น characters and taking advantage of the buffs brought about by the ley line are also great ways to come out on top. โอเค That's right. And travelers who are more อีเวนต์ confident in their combat โชว์ของ skills โชว์ของ choose to jump ใช่ใช่ straight ขาย to ตัว the ละคร final challenge. Also, the ley line overflow เดี๋ยว event เรา will โฟล return ตอน at นี้ the มัน end of version 4.2. มันมี That might be the ไอ้นี่อยู่ perfect นะ time to start building your หนังสือคูณ parties. 2 Hopefully, น่าจะจบ you're อาทิตย์นี้ all แหละ excited for the ใคร fabulous ที่ events that version ติดขัด 4.2 เรื่องหนัง has สือ in ก็ store. ไปเก็บกันไว้นะครับ But there are still more surprises to share. Yay! Oh, I let's get into them. เนี่ยแรงนะกดสิ Well, before we get into them, let's take รอ a ซื้อ quick รอซื้อ break to have a look ไม่ต้องรอ at ก็ the ซื้ออยู่ final แล้ว redemption code ไม่ต้อง for ห่วง today. See you in a bit. แค่คาแรคเตอร์ดีไซน์มาผ่านก็ ใจไปละครึ่งหนึ่งโค้ด3มาแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละมั้งคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วก็สรุปตัวละครได้ตัวใหม่2ตัวยังไม่ได้แต่ว่ามีตัวใหม่เข้ามา2ตัวคือเฟรน่ากับชาร์ลอตลินแล้วก็เฟรน่าน่ารักดีอ่ะมีสกิลไอตัวม้าน้ำออกมายิงอันติตอนแรกแอบลุ้นว่าจะให้อลังการกว่านี้แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่กดมาเป็นเหมือนน้องโผล่หน้าออกมาบนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นสเตจโอเปร่าสเตจละครอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมันไม่ได้อลังการแหละแต่ว่ามันดูสวยดีแหละส่วนยังทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปอ่านอีกทีนึงเมื่อกี้ตอนฟังก็ตื่นเต้นกับเรื่องไม่เข้าเรื่องไปหลายอย่างดูอันนี้ทำอันนี้ได้ไอเดินในน้ำเนี่ยน่าสนใจไอเดินบนน้ำเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมนอกจากนั้นก็ชาร์ลอตก็ดูจะถ่ายรูปโจมตีก็เท่ดี Okay, I just took a look at Lady Furina's ฝากแปะใน itinerary. ดิสด้วยยังไม่ถึงบ้านได้ Actually reached the เดี๋ยวน่าจะมีคนแปะให้ Aw, I know. So we've submitted our เออ appointment ก็จะ request ว่าย to น้ำบน Sir บกได้ Intendant Cheval Moran. While นั่น we're ก็ waiting เท่ for กัน your ไปละ Let's see what system optimizations we have for the upcoming version. Let's get into it. Okay, so first up is the Quick Challenge feature for weekly bosses. New players or players who prefer to spend their time exploring may have yet to unlock certain weekly bosses, and it's difficult to raise new characters when you can't access the boss drops needed to ascend a certain character. Totally. True. In version 4.2, travelers who are at adventure rank 40 or above will have the option to quick challenge a weekly boss by navigating to the Trounce Domain section of the Adventure Handbook. All weekly bosses will be available to challenge, except Storm Terror and the Wolf of the North. Nice. Yeah, now โอเคกูไม่ต้องว้าร์ปไปแล้วสินะขอบใจ Exactly. Also, we're introducing an update to Genius Invocation TCG. In version 4.2, 3 new character cards and 5 new action cards will be added. There will also be an Accelerate Duel feature, which will provide a smoother gaming experience. นั่นเหรอ3ตัวนั้นเหรอ After the version 4.2 3ตัวที่อยู่บนกระดานนั้นใช่ปะ deck sharing codes will also be available. Use them to show off your strongest deck or take inspiration from other travelers. That's cool. That's awesome. And, you know, since the อ๋อ number of import card combinations import deck just ให้ keeps เพื่อนได้ increasing, the number of decks a player can save has been increased from 10 to 20. Doubled. Double! ว่ามี And in เด็กเยอะ addition, ขึ้น both the maximum number of starting slots and the number of slots unlocked at each player level upgrade have been increased from 2 to 4. Doubled again. Double! Double The again. The developers have also made a number of optimizations to the Genius Invocation TCG interface. Heated Battle Mode and the Forge Realms Temper Endless Swarm will เมื่อไหร่จะมีแรง also return in version 4.2. เมื่อไหร่จะมีระบบแรงค์ And in addition to the updates made to Genius Invocation TCG, returning travelers will enjoy ample login rewards and exploration guidance courtesy of the Genshin Impact project team. May those returning to Devat have a happy reunion. Aw, that's nice. Yeah. Plus, Oh, a new may attempt story that. key privilege has also been added so that อ๋อ returning อันนี้ travelers เซล่า can reunion do story quests and สำหรับคนที่ hang out กลับมาเล่น with friends. Amazing. Red notification dots have also been optimized.
Notifications that have already been cleared will no longer reappear when logging in on a different platform. Yo. Quest optimizations Okay. will also be available in version 4.2. ปรับระบบ The first one pertains to notification unlocking story quests. ปกติเวลาเล่นหลายๆแพลตฟอร์มแล้ว Accept a story quest after มันจะไม่ unlocking. จำอะ Whoa, notification อะ nice. And hopefully travelers มัน won't จะ be เด้งขึ้นมาตลอด overwhelmed อะ by a แบบ sudden พวกแมป influx อะไร of ที่เรา quests ไม่ได้กด The คลิก update ไว้ has also made notifications about หรืออันไหนที่ดู prerequisite ไปแล้วอะ quests มันจะ even รีเซ็ต clearer, ใหม่หมดเลย making it easier for players to proceed ทุก to ครั้ง certain ที่เราใช้ content. แพลตฟอร์มอื่น Awesome. Okay, great. อันนี้มาก Oh, and it seems like that's all we have for Okay, the update latest หลายอย่างอยู่ version นะ update. I guess that means it's time for the 4.2 special program to come to a close. Oh, I know. Well, there's so much exciting stuff happening, and I know personally, aside from all the intrigue around the story and characters, I'm personally very jazzed for the Fun Guy events. Yes, how can you not be? They keep on adding so much cool stuff to this game. For me, I love the idea of the combat camera. But for me and Monsieur Novelette, we are here for the melusines. Well, this has been so much fun with both of you. I'm really grateful we could all be here today together. And honestly, I'm just really แล้ว glad ปิดกลุ่มดาว we're gonna get to see how all these mysteries unfold. And เปิดได้ maybe, ปิดได้ I don't ถ้า know, เปิดได้ maybe ปิดได้ we'll ก็จะ have ดี a นะ nice ending in 4.2. We'll have to see. But that's it for the version 4.2 special program. Thank you so much, everybody, and see you all in game. Bye. โอเค จบไปแล้ว อันนี้มีอะไรอะเอ๊ะเรื่องวิดีโอคอลไม่มาเธอ November please make sure to come ready Furina will be waiting you alive ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน8 November อ๋อ ก็แพทใหม่เข้าวันนั้นใช่ไหม โอเค โอเค จบละแต่ปู่ใจโคตรเก่งถ้าเปิดปิดได้ น่าจะหลายตัวแต่ว่าเบนเน็ตก็เป็นตัวหนึ่งที่คนเขาอยากให้เปิดปิดได้เพราะว่าบางคนเขาก็อยากเปิดเอาไปเล่นกับตัวที่เล่นได้แล้วก็ปิดในตอนที่จะไปเล่นกับตัวที่เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องบอกว่าเหตุผลหลักก็คงมาจากเบนเน็ตนั่นแหละที่คนอยากให้เปิดปิดได้แต่มันมีตัวอื่นอีกผมจำไม่ได้มีคนเคยพูดถึงอยู่แต่ผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่แพทใหม่มามีอะไรน่าสนใจหลายอย่างเลยนะรอดูว่าเฟเรน่าจะกดได้หรือไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันแต่กดแน่นอน ได้ไม่ได้ไม่รู้ค่อยว่ากันแต่ว่าก่อนอื่นต้องไปเคลียร์ในเรื่องเก่าก่อนให้เสร็จ เนื้อเรื่องไอเควสอาร์คอนอันเก่าค้างเอาไว้ผมว่าน่าจะครึ่งหนึ่งเลยมั้งหรืออาจจะเกินครึ่งไม่แน่ใจที่ยังไม่ได้ไปเคลียร์แล้วไม่เคลียร์ให้หมดจะได้ตามเนื้อเรื่องทันตอนมันมาใหม่แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมีอะไรอีกวะที่ผมว้าวไม่รู้อีเวนต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรอีเวนต์ก็น่าจะไม่ได้น่าเบื่อมากอีเวนต์อันนี้ไอ้นี่ก็พอไอ้นี่ก็ดีตัวระบบที่อัปเดตใหม่เข้ามากดสามารถเข้า weekly boss ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องวาร์ปไปแล้วแค่กดตรงหน้าหนังสือขึ้นมาได้ก็โอเค F1 Trust Domain แล้วก็เลือกแล้วก็เข้าเลยเซตทีมเข้าเลยไม่ต้องวาร์ปไปว่าแม่งควรทำอันเนี้ยทุกอันเลยไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ weekly boss อะแม่งควรทำกับทุกอันเลยน่าจะดีมากสำหรับคนขี้เกียจอย่างเราก็จะชื่นชอบ กดได้ไหมไม่รู้แต่ได้กดใช่แล้ววันที่8คือวันพุธหน้าเจอกันวันที่8เจอกันตอนนี้คิดว่าน่าจะมีได้โลหนึ่งแล้วแต่ไม่มีการันตี ได้โลหนึ่งแล้วแน่ๆการันตีไม่มีก็จะลุ้นๆสุ่มๆหน่อยนวัตกรรมนั่นคือสิ่งที่ดี
ที่เราต้องการโดยการเข้าดันได้เลยโดยที่กูไม่ต้องวาร์ปไปเวนสตาร์เร็วก็เป็นต้องวาร์ปไปอยู่ดีเวลาจะเข้าไอ้พวกดันพวกนี้ขนาดอันนั้นไม่ใช่เกมแบบเป็นแนว turn based ด้วยซ้ำอะนะจริงๆมันควรจะทำได้เลยเหมือนกันอะแต่ก็ต้องวาร์ปไปอยู่ดีปรากฏด้วยได้ครับหาของรอเชื่อมั่นในดวง ได้แน่นอนไม่ต้องห่วงวันพุธหน้านะฮะเจอกันเทรน่าแล้วก็น้องชาร์ลอตหวังว่าถ้าสมมุติหลุดก็ชาร์ลอตโผล่มาด้วยก็จะดีมากเพราะว่าผมก็อยากได้ชาร์ลอตด้วยหลุดก็ต้องยาวกันเลยอ่ะก็ต้องยาวๆกันไปเก็บเพชรเก็บอะไรกันจนได้ให้ได้ครบอีกรอบหนึ่งได้เทพน้ำเราต้องการคำตอบแบบไหนอ่ะ เราจินตนาการคำตอบเอาเองเลยแล้วกันเราคิดว่าโอ้ถ้าตอบแบบนี้นะฮาแน่เลยนั่นแหละผมตอบแบบนั้นฮาไหมจบไปแล้วครับ 4.2 แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับเกนชินก็ผมว่าผมคงไม่ได้สตรีมเกนชินจนเฟรน่ามานั่นแหละนะเดี๋ยวมาเจอกันวันนั้นทีเดียวเลยวันนี้หมดละไม่มีอะไรเพิ่มละขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ารับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับกาแฟด้วยคุณทอมมี่ thank you วันนี้มานั่งดูแค่นี้ วันนี้มานั่งดูแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยว3 ทุ่มมีรัน JRPG ด้วยเจอกันที่นั่นสำหรับใครที่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็ไปนั่งฟังได้ใครที่เป็นผู้เล่นก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้เข้าไปคอนฟิกตัวละครก่อนรันก่อนเล่นเสร็จกันให้เรียบร้อยนะฮะขอบคุณมากแล้วไว้เจอกันเย่ทำได้ตอบได้ฝากด้วยครับทั้งตัวทั้งอาวุธเลยเสี่ยงอยู่นะอาวุธอะเราเอาจริงเหรอได้เลยอยากกินโดนัทหรือเปล่าต้องถามกันอย่างนี้ เจอกันครับได้เลยคุณเจจีแต่ประกาศ ค่าโดนัท เอาว่ามีคนเจิมว่ะเอเตอร์พีได้โดนัทแน่นอนเราจะกดด้วยปะเนี่ยอาวุธอะถ้าเรากดแล้วก็เตรียมเลย thank you คุณโดเนทครับโดนัทเฉยเดี๋ยวไปซื้อพอนเดอร์ลิงมารอเลยแล้วกันวันพุธนี้ เมื่อคืนนอนเพิ่งตื่นมาตอนเช้าผมเห็นแล้วแหละว่าไม่ได้ออกจาก Discord น่าจะหลับคา Discord ไปผมเห็นว่าตี 5ยังอยู่เลยใช่สวยไม่มีคำว่ายอมโอเคแต่ดาบสวยจริงดาบเฟรน่าสวยจริงขออ่านความสามารถอาวุธตอนมันมาอีกทีหนึ่งได้ลองดูว่าความสามารถมันเป็นยังไงแต่สวยมากเลยนะผมถามใจผมก็อยากได้เหมือนกันวะถ้าสมมุติว่าผมกดแล้วแบบผมไม่หลุดอะแล้วถ้าผมเหลือเท่าไหร่ผมอัดใส่อาวุธเหมือนกันวะอยากสุ่มเสี่ยงปะสวยจริงแต่ถ้าได้โดนัทมาผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเลยเพราะผมก็ไม่มีหมอป่ายด้วยจับมือครับคุณเจจี จะจับมือกันทำไม นอนมาตื่นมาอีกทีเช้าแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคว่าจะกดหมอต่อด้วยหมอก็น่ากดอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าใช้กับพร้อมไหนนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะดีอยู่แหละตัวฮิลที่เป็นธาตุไม้เหล็กทีมได้ดีเลยแหละโอเคผมแล้วผมไปสตรีมละเจอกันครับ thank you ทุกท่านเลยนะเย่บ๊ายบาย